ハイナオジャパンはアウトリガーホテルズ&リゾーツハワイ州観光局の提供でお送りします。アロハ、 Welcome to ハイナオジャパン。皆さんこんにちは。番組ホストの松本裕太です。今回のショーはまさにスペシャル。日本の方をハワイにお迎えできるのもあともうすぐということで、ハワイ州観光局にハワイがどのような取り組みをしてきているのかお話を伺いました。それでは今回のヘッドラインです。ハワイの素晴らしい伝統、カメハメハスクールのソングコンテスト、ワイキキで本格イタリアンパスタが食べられるフードトラック、ハワイで最もきついハイキングコース、ココヘッドトレール、そしてまた日本の方をお迎えするためにハワイではどんな準備を進めているのか、ハワイ州観光局へのインタビュー、最後はアウトリガーリーフワイキキビーチリゾートに新しくオープンしたカルチャーセンターのご紹介です。そしてなんと今回もまたジェイク島袋さんから日本のファンに向けたメッセージをいただきましたのでお楽しみに。それでは先日行われたカメハメハスクールのソングコンテストの様子をご覧ください。カメハメハスクールはハワイでは誰もが知る名門校です。慈善家としても知られるカメハメハ家のパウアヒ・ビショップ王女の望みにより、1887年にハワイアンの血を引く子どもたちの教育を目的として設立されました。カメハメハスクールで毎年行われるユニークなイベントとしてソングコンテストがあります。このコンテストは学年対抗で行われます。今年で102年目を迎えるこのイベントは、ハワイの人々が1年の中で最も楽しみにしていることの一つです。私は今ニール・ブレイズデルセンターに来ています。本日こちらではカメハメハスクールのソングコンテストが行われます。有観客での開催は実に3年ぶりです。楽しみですね。歌われる曲は全てアカペラで、アレンジも非常に難しいものです。学生たちはこの伝統あるコンテストに向けて1年近く練習を重ねます。I think song contest has always been an important event for the state of Hawaii because it has always been a showcase of the very best in Hawaiian culture, music and language, song and dance. And for Kamehameha schools to continue that tradition year after year, it's an honor. And it's even more important because it is our youth that perform. It is our youth that sing these Hawaiian melodies that are beloved by our communities.And just ho'ohana hano or uplift our culture. After 2 years of having really no in-person song contest, it really made us think and reflect back on how important it is these traditions, especially our song contest tradition that has lasted 102 years. And the time is now. The time is now to come together and holomua or to continue this tradition through our youth and the students here at Kamehameha.まだあどけなさが残る若い学生たち。しかし彼らのパフォーマンスは才能にあふれ、とても本格的です。I think it's a Hawaiian thing. For Hawaiians, we always strive for excellence. We always strive to do our very best in all that we do. And so, with our students, we expect excellence. Nothing but excellence. It's just how we do things. ソングコンテストの終盤には、ホイケと呼ばれる歌やフラダンスの壮大なショーが行われ、会場の熱気はピークを迎えます。今年で最後のコンテストへの参加となるケクワチュン君は、このホイケでのソロ歌唱という非常に大切な役どころを務めました。It's through song contest, ホイケ、hours and hours of rehearsals and practices night after night that I was able to make lifelong friends and
You know, that's a really, that's a gift that I could, you know, that I'll always be grateful for. That's, it's something that our school has given us and that, that I've been able to receive through song contest. So it's really beautiful, yeah.ハワイの伝統ある美しいイベント、カメハメハスクールのソングコンテスト。Congratulations to all of the students of カメハメハ schools. きっとハウアヒビショップ王女もみんなを誇りに思っていることでしょう。What a great tradition! Thank you, カメハメハ schools. さて、ここワイキキで本格的なパスタが召し上がりたければ、こちらがおすすめです。世界中のツーリストの憧れであるワイキキは魅力でいっぱい。ここでしか食べることのできないグルメもたくさんあります。今回ご紹介するおすすめのフードスポット、ちょっとだけ見つけにくい場所にあるんですが、探してでも行く価値ありです。早速行ってみましょう。ワイキキのメインストリートであるカラカウアアベニューからヒアロヒラニアベニューに入り、少し進むと左側に見えてくるフードトラック、実はここが今回の目的地。最高のパスタが食べられるピッコラオンダです。This food truck is about bringing incredible authentic Roman, Italian style pasta to Waikiki. We saw that there was a real love and interest in, traditional fresh made pasta. Andrea Onetti, our founding chef, he's been selling pasta to local Italian restaurants and also, at the farmer's market. There was a big need for it, so we thought, how can we give it to the people, more directly? So here we make incredible, authentic Italian style, dishes, and we give them to our customers at wholesale prices, so they get it easily. So the pasta is all fresh. Andrea Onetti, our founding chef, he makes them by hand, including our rigatoni and our spaghetti and our gnocchi, which is very difficult to do, especially in this kind of climate. He's figured it out. He's from Rome. He grew up in a family that has a restaurant out there, so he was able to bring a lot of these trade secrets and some of his like grandmother's recipes here. So all of those are part of our food. What I love about it here as a chef and also as a, just sort of a staff at the food truck is I get to interact with the customers and make food at the same time. So it's the best of both for me. What I love about food service is making the food and bringing it to the customer. That whole user experience is really important to me. So being able to create something for the customer with my hands and give it to them and create a delightful night for people, I think is really special to me, and it's something that I think we provide.まさに今出来たてです。早速いただきたいと思います。Wow, everything looks so delicious. まずはシーザーサラダからいただきたいと思います。こちらのシーザーサラダ、クルトンではなくパン粉を使っているそうです。珍しいですよね。まずこのレタスがシャキシャキです。そしてこのパン粉のサクサクっとした食感が本当にユニークですね。続いてはこちらフッタネスカをいただきます。このトマトソースが本当に濃厚です。このパスタがそしてもちもちっとしていてすごく美味しいです。ケーパーがいいアクセントになってますね。続いては私の大のお気に入りカルボナーラをいただきます。このチーズと卵が濃厚です。素材の味をすごく楽しむことができます。続いてはペストパスタをいただきます。こちらのパスタクンキリアパスタといって、見た目が貝殻のようで本当に可愛らしいですよね。上にかかっているこちらのナッツなんですが、マックナッツといってハワイのものを使用しているそうです。ハワイの味を楽しめるパスタですね。本格的な美味しいパスタ、しかもお手頃価格。その上、オーシャンビュー。ピッコラオンダ、皆さんもワイキキにお越しの際はぜひお試しください。
That was so delicious. さて、おいしいご飯を食べた後はエクササイズも必要ですね。ココヘッドハイキングのご紹介です。今回はこちらココヘッドでハイキングをしたいと思います。一緒に行ってくれるのは私の友人のレズリーです。はい。ココヘッドトレイルは第二次世界大戦中に使われたトロッコ列車のレール跡をたどるコース。一見簡単そうですが、実はハワイで最もきついコースとして有名。行く前の準備はしっかりとしなくてはいけません。Lots of water, sunscreen, and pace yourself. Really pace yourself. Don't start off too fast. You'll probably die at the end or towards the middle. All right, let's go. もし疲れたらトレイルの脇で休憩することも可能です。絶対に無理だけはしないようにしましょう。トレイルで一番怖いのはここ。なんと足の踏み場は枕木だけ。踏み外したら大変。でも迂回コースもあるので安心です。私は今ココヘッドの中腹までやってきました。前半はだいぶ緩やかだったんですが、後半は傾斜がかなり急になっていきます。心して後半戦挑みましょう。疲れたら後ろを振り返って景色を楽しみましょう。パナマ湾を見下ろすことができます。この日はうっすら虹を見ることもできました。今終盤までやってきました。かなり傾斜が急なので一段一段登るのも結構きついですね。ただゴールまであとわずかなので、もう一息頑張りたいと思います。下になりながらも約1000段ある階段を登ってようやくゴールにたどり着きました。頂上に到着しました。この美しい景色をご覧ください。この頂上からはハナウマベイ、ダイヤモンドヘッド、ワイキキ、そしてオアフ島の東海岸を一望することができます。正直決して簡単なハイキングコースではなかったんですが、この景色、ここまで登ってきた価値がありました。皆さんもハワイにお越しの際はココヘッドハイキング、ぜひチャレンジしてみてください。 I'm so tired. Let's take a break.番組後半では日本の皆さんがいつハワイに戻ってこれるのか、アップデート情報をお届けします。 Welcome back to Hino Japan. ハワイに来たい日本の方が大勢いると思います。 But we can see you soon. Here's a special report. ハワイ州にとって観光業は非常に大きな存在です。2019年には1000万人以上がハワイを訪れ、うち約160万人が日本からの観光客でした。しかし2020年にこのパンデミックで状況は一変します。今回は改めてハワイでのパンデミックを振り返り、今後の観光業について考えたいと思います。本日はつなぐハワイから瀬川圭さんにお越しいただきました。圭さん、今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。つなぐハワイはハワイ現地にいるからこそ感じられること、分かること、基本的にハワイ目線で日本の方にお届けしようという新しいメディアになってます。ハワイに20年住む圭さんの目にパンデミックはどのように映ったのでしょうか。もうまずは信じられない、こんなことが絶対に起こるっていうことは誰も想像できなかったと思うので、本当に信じられない。そして逆にこういう景色を見られた、こういう渦中にいられたっていうことはすごく貴重な体験だと思うので、ここからなんか学ばなきゃいけないんだなっていうのはすごく感じました。このハワイの自然を守らなきゃいけない、もちろん観光業があってはハワイなんですけれども、なぜハワイが魅力的かというと美しい自然があるから、この空気、この自然にみんなが癒されに来るから、でその癒されに来た私たちがやっぱり自然を守ってきれいに保っていかなきゃいけないっていうことを続けないといけないというのはすごく感じましたね。
皮肉にもこのパンデミックで自然が回復したことで、ハワイの人々にとっては改めてハワイの自然や環境を守っていくという意識が強まるきっかけとなりました。一方で最初のロックダウンから2年が過ぎた今、ハワイの観光業はどうなっているのか、そして今後の見通しも含めて、ハワイ州観光局の三重バーディーさんにお話を伺うことができました。観光という面では新しいニューノーマル後にどうやってお客様を再度お迎えできるかという形で、その迎える準備というのはものすごく真剣にコミュニティの中でも協議をしてきて、今やっと少しずつ戻ってきてる感があると思います。特に衛生面ですね、安全面、いろんな形で規制を作ってきました。皆さんもご存知の通り、島ごとにも規制がありましたし、特にここワイキキ、それから観光リゾート地なんかでは、例えばエスカレーターは6段開けて乗ってくださいねとか、あとはそうですね、レストランなんかもしっかり体温チェック、それからワクチン証明書チェックっていうのは日本以上にものすごく厳しかったので、このニューノーマル後もそういった形では衛生面、安全面っていうのはすごく残っていくと思われますね。ハワイにとって非常に大切な日本からの観光客については、そんな中でやはり日頃からマスクをつける癖がある、もしくはその訪れたところでしっかりリスペクトをするという、もともとある日本の思いやりであったり慣習っていうのは地元の方々もよく存じ上げていることなので、そういった意味合いでは日本の方々はマスクも しっかりしてくれるし、こういうことに気をつけてくださいねっていうお願いをした時にしっかりそれをルールを守ってくれるという、そういった意味合いでは日本のお客様早く戻ってきてほしいですねっていう声はよく聞きますね。ハワイ側は本当に日本の方々に戻ってきてほしいという準備はもう整っていますと、ですけれどもやはり日本の中で徐々に回復してくると思うんですね。まずは個人旅行の FIT の方々から、そして日本政府側の感染危険レベルが下がった後に今度はパッケージ、そしてウェディングもね、ハワイウェディングされたいと待たれている方もいらっしゃいますので、一気にというよりは少しずつ徐々に夏、そして年末に向けて戻ってくるという見方です。ハワイの州民はみんなで日本の方々をお待ちしております。こういった素晴らしい気候の中でですね、再び、ハワイの人々と一緒に、そして家族のみんなと思い出が作れる旅ができるような海外旅行が戻ってくることを祈っておりますし、そうなりましたら真っ先にハワイに来ていただきたいと思います。ハワイはマラマハワイ、思いやりの旅、地球に優しい旅をということで、しっかり安全衛生面準備して皆様をお待ちしております。皆様とハワイでお会いできるよう楽しみにしております。アロハ。とても貴重なお話を聞くことができましたね。そうですね、で本当お忙しい中来てくださった三井さんにもね、本当に感謝です。 We're looking forward to seeing you again. アロハ。アロハ。 Thank you KM 三井、大変貴重なお話でしたね。それではここでジェイクさんからのコメントをご紹介します。Aloha, I'm Jake Shimabukuro and I'm just so excited to welcome all of you back to Hawaii now that we're open again. We missed you so much and we look forward to having you. So hurry up, come on down, let's party, barbecue and have a good time. But aloha to all of you, be safe and thank you so much for your support. You know, your friendship means so much to the people of Hawaii and we just wish you all the best and we can't wait to see you soon. Aloha.Thanks, Jake. さて、アウトリガーリーフワイキキビーチリゾートに新しくカルチャーセンターがオープンしたのをご存知ですか? It's amazing. Let's take a tour. アウトリガーリーフワイキキビーチリゾートはこの度8000万ドルもかけてさらに美しく、さらに魅力的に生まれ変わりました。敷地内にある青カルチャーセンターはリゾートを訪れたゲストがハワイの文化に触れ学ぶことのできる非常に特別な場所です。Outrigger always supported and represented the culture well, for years.
And now having this cultural center here shows that Outrigger really, really supported it by putting in some monies in our renovations that we had going on, that this was included in that plan so that we can show not only our visitors, but our local people here in the islands that our culture and its story and its history is important. And so that our local community will be happy that in the hospitality industry, it's not just about sun and surf, but they'll come to this island, they'll come to stay with here at Outrigger Reef, and they will be able to learn about our culture.そして先日、青カルチャーセンターとともにハーブカネラウンジがハワイの伝統的なブレッシングを受けました。アウトリガーホテル&リゾーツのプレジデント CEO であるジェフ・ワゴナー氏は、各リゾートホテルが美しいだけではなくハワイアンカルチャーを発信する場であることの重要性を強く説きました。We want to make sure that we celebrate and that we weave it in a way that the consumer coming to Hawaii gets to feel it. And they can walk away saying, I understand not Waikiki and the sidewalks and the stores, but they understand the culture of Hawaii and how important it is to us. 青カルチャーセンターには美しい芸術品が並び、ここを訪れた人をハワイの歴史の世界へと誘います。またポリネシア航海協会との強いつながりからハワイアンの航海に関する貴重な展示品が多く並び、室内の大きなスクリーンにもハワイのカヌー、ホクレア号に関する映像が流れます。 Well, first of all, we've had a wonderful long-time relationship with the artist Herb Kane. He is known all over the world for his painting. His passion was always on canoe or voyaging canoe. So we were fortunate to have his painting in almost all of our properties here in Waikiki. And it was only fitting that we would name a part of our hotel. Right, currently we have a Herb Kane Lounge right at the front desk with some of his portraits there too. We have the original Discover Oahu painting that Herb Kane had painted right in the back of our front desk. Herb Kane was the founder of the Polynesian Voyaging Society, and his first want was to rebuild a replica of a voyaging canoe and sail that canoe back to Tahiti, which is where we were migrated from.その他、このカルチャーセンターでは様々なハワイの文化を体験することができます。フラ、ウクレレレッスン、レイ作り、さらにはバウリニューアルも。カルチャーセンターのルアナさんは日本からのゲストを心待ちにしています。 I am so ready for you. I'm ready to welcome you back to Hawaii and back here to the Outrigger Reef Waikiki Beach ResortIn my A'o Cultural Center. I'm hoping that it will be real soon. Mahalo, mahalo, mahalo. ハワイに来たらアウトリガーリーフワイキキビーチリゾート、そして A'o Cultural Center を絶対チェックしてくださいね。Thank you for watching Haino Japan and thank you Western Aloha Shirt for this beautiful, beautiful shirt.ハイナウジャパンでは引き続きハワイの最新情報をアップデートしていきます。各 SNS もぜひチェックしてみてくださいね。それではまた次回ハイナウジャパンでお会いしましょう。アフイホーアロハ。ハイナウジャパンはハワイ州観光局アウトリガーホテルズ&リゾーツの提供でお送りしました。